diskona, mä laulan jo diskona. Fjárfestar, þeir gera aldrei neitt. Þeir eru bara, já, mér líst vel, ég ætla fjárfestið þessu. Kullu pening, ég fjár, þú tapast það, sorry maður. Þetta var, mér leist hann rosa vel á þetta fyrirtæki. En svo hefur okkar fyrirtæki gengur vel, þá farið prósentur á því. Ja. Svo eru bara að fara á, veist, skoða einhver ný verkefni, hingað okkur meinin og... Ég var aldrei að vera fjárfestið. Ég held að ég mjög ábyrgur fjárvistur. Ég held að ég geða því.
Ég ætla að ég gæti jafnvel fjárfest þessum 1750 milljón dollarum sem að liggja veist bara á einhverju banka og ég bara what á ég bara yes þannig að byrja að kynnti við mín þannig fók ég bara bara það fullt að bóða fólki þannig þetta já og þessi sílungapáll því að það var það mál Það sá hún kom svona litlar hittir hann frá Það hún lítið við smá í sig Þannig að það sem hafi og það sem langa vatn og Já, það bara svona fullt af Þessum húsum Sem að fólk bara byggi í og Væri bara alveg nóg Fólk bara myndi vera Meðvitað ruslið sitt Setja flokkallt rusl og setja lífrænt bara út í vatnið og loga því að það allt fullt að fiska það í þessu vatni eitt smástund ef allir gerði það sem við búa það sko þessi að hugmynd þekki frásika eða þessi hugmynd frásika og það gæti verið hérna bara líka svona eitthvað leiðslu kerfi á milli vatnana þannig að fiskarnir í hafra þannig að geta hefðið að kíkja í langa þannig að rauða þannig að reyði sérna Það ég nenni ekki rauða Það Stjáni Bleiki þar Það just tælar í hann En hérna, þetta samt góð hugmynd Og ég var einhvern með draum með svona braggahús sko Man ég svo braggahús, gusti, þú getur lengt á Fætti bíl sko hérna Whatever Það hefur bara Ná fólk að labba og Og mér ákveð fóldið að læra fisku Og spænsku Og píanó Já, það mitt Marafættur hann á wedding sínum með sandleskum Þegar hann bara með gömlu kona í píjana tíma og hún var að gefa hún kjötbólurnar sem borða beðislu hann alltaf fannst þessa kjötbólur alls ekki ekki eða það var ekki geðið þegar hann sagði alltaf já ég bara elska þess svo voru hann að drífa svo var alltaf ekki að fá og hann bara nei ég mátti ekki fara ég átti eftir að gefa kjötbólurnar og hann nei þetta alltaf ég bara stendur það svona fyrir Hvað að hendina að kjöldbúlu og hann leið mér nú að sjá því taka þetta bara nátt bara en hann var ekki að eðlika gleðin hjá konum hún var svo glöð að gefa hún að borða og gefa hún með eitthvað í staði og hann var bara ótrúlega fallegt wedding singer djúpa arm og svona ógislega sensíkjala hristi og þessu sigriður og ég svona ekkert allt of mjó og ég veist það bara sexi ég finnst það ég finnst stefn sem allt of mjó ekki sexi ég laga bara að gefa hann borða þannig að Ellie var að reyna eitthvað ól í sáðunni og það eitthvað svona issue í gangi og honum og áskeið ég held að sé bara eitthvað svona þróa, það hindi það einhvers konar
þessar búðir allar sem ég verið að mála Nepa, Lóni, USA, Nepu Dressmann, XL bremsaðna sem að byrja nei, ég skildi ekki en þið skildi þetta samt alveg og við vitið það sem ég að gera hér að bara færa fyrir rétt á þið vitið ekki hvernig þið eða ykkar gjörður tengjast í það sem kemur í ljós sem ég veist fólk sem tala um eitthvað á liðinu eða það sem það sé, hugsa sér hvað var ég að segja þetta að segja þetta svo ég myndi heyra þetta svo ég myndi tengja þetta saman við annað sem ég heyri annars það ég held að sé það með ekki vera fimm það að fimmta mínútur myndbjönd mín sko ég samt glaður og ég hefði sem sævaróla og sælum við búðum og sigur það alveg að Thank you.